Happy New Year, Daddy! Ari kami, oo. Kasadya sa amo, no, na damo kami. Complete kami, oo. Ara si Liblib. Si Bongbong ka, ano pa to, ah. Mama, Happy New Year, Mang. Toto, Happy New Year to. Happy New Year, kaunta. Happy New Year. Toto, Happy New Year to. Happy New Year. Oh, busy kami, oh. Damo kami, no. Sadya kami, oh, na. Happy New Year! Lexoy, Happy New Year! Balas papa mo. Happy New Year. Papa mo. Happy New Year pa. Happy New Year! Gutom ka naman sa mga pagkaon. Malak ka na. Ba'y kagidira nagkanturan ba? Ba'y ta ka na sa Batgina kay siyempre busy ko, luto. Baka cute sa ilang nga duwaw. Siyempre dala ko man lawas mo. Mari kami, oh. Busy kami, oh, nan. Ari ako na, no. Kwa ka mo, di kwa ka mo kanon, damo sudan. Mamang kaon ka. Ari amon nga gamay nga bata. Happy New Year sa classmate mo. Happy New Year. Happy New Year, classmate. Happy New Year. Oh, yun Jill, Happy New Year. Happy New Year si Mamiga. Oh, Happy New Year. Bongbong, Happy New Year. Ikaw lang di wala, sige lang. Sa dason kaluyan na. Happy New Year sa kumiga. Oh, Happy New Year, mamang oh. Happy New Year. Di gaya nga may brangos, yung tambok. Hoy. Mabalaan na di ka lang sa video ko, ho. Pataka, alam lang nung. Pataka lang kabala.